Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Kolmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran. Tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Kolmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, iha programa Bainaka Espesiál. Iha dadeer-saan ida-ne'e hamutuk ona ho ami iha estúdiu mini Televizaun Timor Post, live streaming, ita-nia bainaka ida, feto maluk ida, feto potensiál. I ne'ebé durante ne'e sira mós luta maka'as, servisu maka'as ba iha direitu feto, oinsá maka bele dudu ou enkoraja ita-nia feto maluk sira bele envolve ho ativu iha vida polítika ninian iha área hotu. Oinsá mak ita bele hatene liu-liu ita-nia bainaka ida-ne'e, no nia sei ko'alia kona-ba, ita hatene katak eleisaun suku ne'ebé besik daudaun, ne'ebé sei realiza iha fulan Outubru tinan ida-ne'e. No oinsá sira-nia preparasaun hodi dudu ou ka fó formasaun ba feto maluk sira, feto potensiál sira ne'ebé sei kandidata an iha eleisaun suku ida-ne'e. Mai ita akompaña hamutuk ho ita-nia bainaka, diretora organizasaun Movimentu Feto Foin-Sa'e, ka MOFE, señora, ou baibain ha'u bolu, Mana Jacinta Luzinha. Bondia, mana. Bondia. Benvindu mai Televizaun Timor Post. Obrigada. Di'ak ka lae, mana? Di'ak. Ita hasoru malu fali. Sin. Ne'e ba dala hira nian karik. Sin. Sin. Hanesan ita hotu hatene katak eleisaun suku besik daudaun ona. I ha'u fiar katak ita-nia maluk feto sira mós daudaun ne'e sira prepara an ona. I maibé ha'u hakarak hatene de'it oinsá husi parte be MOFE ninia preparasaun ba iha hodi prepara ita ninia maluk feto sira ba kompete iha eleisaun suku ne'ebé sei mai. Faz favor. Di'ak, primeiru, hakarak hato'o katak ko'alia kona-ba oinsá preparasaun hodi hasoru eleisaun, ne'e ita hala'o iha tinan rua kotuk liubá. Liuliu organizasaun hotu-hotu ne'ebé maka servisu ba iha asuntu partisipasaun feto iha polítika, ne'ebé maka kolabora hamutuk ho ita-nia governu, Sekretáriu Estadu Igualdade no Inkluzaun, no mós hamutuk ho ita-nia GMPTL, Grupu Mulher de Parlamentu. Iha kolaborasaun hamutuk iha ekipa ida ita bolu ekipa Feto Prontu Lidera. Ne'ebé mak lansa tinan rua kotuk, hodi hamutuk servisu ba iha kampaña nasionál ida ne'ebé mak ami bolu dehan Feto Prontu Lidera. Entaun, ida-ne'e ita inisia oinsá atu tau hamutuk ita-nia forsa sira, parte husi Parlamentu nian, mak ita-nia Grupu Mulher de Parlamentu, governu mak Sekretáriu Estadu Igualdade Inkluzaun, no mós sosiedade sivíl, iha ne'e organizasaun lubuk ida ne'ebé mak servisu ba iha forsa partisipasaun feto, iha ne'ebá Kaukus, MOFE, Pátria, ba Futuru, ACF, FMF, no mós organizasaun sira seluk. Entaun, iha prosesu hirak ne'ebé ami liu ona, ita hatene ita liu tiha ona eleisaun rua. Ita eleisaun primeiru maka eleisaun prezidensiál, ita oinsá atu suporta liuliu maluk feto sira hodi kandidata an iha prosesu tempu ne'ebá. Tuirmai iha eleisaun foin daudauk ita liu ba, eleisaun Parlamentu Nasionál, mós ita kontinua oinsá suporta maluk feto sira iha partidu polítiku, no ita agora iha ona reprezentasaun feto iha Parlamentu no mós iha ita-nia governasaun ne'e. Agora ba iha eleisaun suku no mós ita sei hasoru eleisaun munisipál. Entaun, iha prosesu rua ne'ebé mak ita sei kontinua hasoru ba oin. Ba iha ko'alia kona-ba preparasaun, hanesan ha'u hatete katak la'ós tanba atu hakbesik ona ita foin atu prepara. Prosesu ita la'o daudaun no saida mak agora ita sei kontinua halo ba oin, ha'u hanoin, suporta ne'ebé mak ita fó, barak liu liga ho formasaun sira. Oinsá kapasita ita-nia maluk feto sira, liuliu iha nivel munisípiu, ita foka liu sira ne'ebé mak iha suku no aldeia. Liuliu oinsá hakbiit sira ho koñesimentu, informasaun, no mós abilidade sira ne'ebé mak atu sira bele prontu hodi mós hato'o katak ami prontu atu kandidata. Tanba dala barak dezafiu maka wainhira atu tama iha prosesu kandidata an, sira la fiar an, tanba sira menus koñesimentu, menus abilidade sira ne'ebé mak iha. Maibé agora ita fiar katak ho prosesu ne'ebé ita la'o ona, sira sei prontu hodi ba iha prosesu kandidatura. Entaun, saida mak ita agora apoiu ba oin, liga liu ho oinsá atu apoiu sira-nia kandidatura. Liuliu iha prosesu rejistrasaun, wainhira ba iha kandidatura nian, ba iha suku no mós aldeia. Ita mós sei tulun sira, liuliu oinsá atu publika sira-nia perfíl, hodi ema bele koñese. Tanba ita hatene feto potensiál barak tebetebes iha nivel suku ne'e, maibé dala barak ema haree sira loroloron, ema bá haree sira hanesan baibain. Ema seidauk hatene saida mak sira-nia vizaun, saida mak sira-nia hanoin, programa ba hakarak halo se karik sira eleitu ka se sira mós sai hanesan xefe de suku. Entaun, ita sei tulun sira ho oinsá prepara sira ba iha dezenvolve sira-nia perfíl, hodi bele iha, ema bele koñese. Sira mós, ha'u hanoin, ida mak ita hanoin tinan hitu, tempu ne'ebé naruk tebetebes, foin agora ita halo fali eleisaun suku, ema barak seidauk hanesan haluhan tiha ona oinsá atu halo eleisaun ida-ne'e, mekanizmu sira. Entaun ita atu uza lei ida ne'ebé, lei anteriór ne'e ka, se ka iha lei foun. Entaun, maibé agora daudaun, tuir deklarasaun ne'ebé mak husi MAE, Ministru Administrasaun Estatál katak ita sei nafatin uza lei anteriór, entaun nia mekanizmu nafatin hanesan uluk. Ida-ne'e ha'u hanoin presiza kontinua sosializa. Entaun meius ne'ebé mak ita presiza reforsa ba ita-nia maluk feto sira, liuliu tenke koñese no hatene kona-ba lei suku nian, hodi sira mós bele informadu oinsá atu prepara di'ak liután, liuliu se sira atu kandidata an, rekizitu saida mak sira tenke preenxe, sira tenke prepara hodi bele bá iha rejista ba iha kandidatura. Ida-ne'e. Ko'alia kona-ba lei ba eleisaun suku ninian. Ita hatene katak ita-nia maluk balun, liuliu maluk feto sira, sira atu kandidata an, maibé sira balun seidauk iha koñesimentu, karik aproveita tempu ida-ne'e bele esplika uitoan kona-ba kritériu hirak ne'ebé ita-nia feto maluk sira bele preenxe, molok rejistu, molok kandidata an ba eleisaun suku ninian. Sin. Ita ko'alia kona-ba eleisaun se hanesan se karik ita nafatin ba iha deklarasaun ne'ebé maka ita-nia ministru ko'alia katak nafatin uza lei anteriór, entaun, lei suku, ne'ebé mak lei nomor 9, 2016, ida-ne'e mak sei kontinua utiliza hodi hala'o eleisaun suku agora. Entaun, iha lei ida-ne'e, lei suku ida-ne'e, ko'alia mós kona-ba prosesu ka eleisaun suku ne'ebé mak atu hala'o. Iha ne'ebá, ko'alia kona-ba atu hili xefe suku ka halo, ne'e liuhusi eleisaun ne'ebé direta. Artinya ita tenke bá vota, la'ós nomeasaun, maibé tanba ne'e mak tenke liuhusi prosesu kandidatura. Entaun, iha lei ne'e se ita loke, ita bele fahe hela ba iha ita-boot sira hotu-hotu. Iha lei suku ida-ne'e ko'alia kona-ba kandidatura, ne'e ita haree iha artigu 65. Iha artigu 65 ko'alia kona-ba aprezentasaun lista kandidatura. Iha ne'ebá, nia mekanizmu oinsá ita atu aprezenta lista kandidatura, sira sei iha ema bolu dehan meza eleitorál suku nian, ne'ebé mak sei lidera husi sira agora daudaun konsellu tuan ne'ebé mak agora sei iha, hodi simu kandidatura sira, hodi bá halo aprezenta lista kandidatura. Iha lei hatete katak iha aprezentasaun lista kandidatura, mínimu kandidatura ne'e tenke liuhusi rua, labele ida de'it. Entaun mínimu rua, no bele liuhusi rua. Entaun mínimu rua ne'e, ou liuhusi rua ne'e tenke iha seksu feminina. Ne'e lei ne'e hatete ho klaru iha ne'ebá. Entaun ida-ne'e ba ami lei garantidu tebetebes, feto sira atu bele kandidata iha ne'ebá. Ita enkoraja ita-nia maluk feto sira, tanba lei garante, sira tenke bá prepara an, sira tenke kandidata an. Iha ne'ebá mós hatete katak, se karik iha suku refere maka ita-nia maluk feto sira la kandidata an, tenke iha organizasaun feto halo deklarasaun. Deklarasaun ida ne'ebé maka atu hatete katak la iha duni kandidatura feto, entaun eleisaun bele hala'o. Maibé se la iha deklarasaun, prosesu eleitorál sei la la'o. Ida-ne'e. Ida-ne'e hatete iha lei, no ida-ne'e garantidu iha lei. Ne'e prosesu sei la'o hanesan ne'e. Ne'ebé ita lakohi impedimentu ba prosesu, ita mós lakohi ita-nia maluk feto sira lakon oportunidade, tanba lei garante hela. Entaun, ita tenke suporta maluk feto sira, ita-nia feto maluk potensiál barak tebetebes iha ne'ebá, oinsá sira tenke prepara an, sira mós tenke kandidata an, tanba ida-ne'e garante hela. Sin, durante ita-boot sira-nia formasaun ne'ebé ita-boot sira foti, ha'u la hatene. Será que formasaun ida-ne'e ne'e iha be na parte nasionál de'it? Ou ita-boot sira-nia ekipa tenke tun to'o munisípiu sira hodi bele fó formasaun? No, além de ida-ne'e, iha formasaun ida-ne'e matéria saida-saida maka tenke foka ba sira, hodi sira mós bele be sai hanesan buka ida, no mós bele be, hodi sira bele prontu kandidata an. Sin, formasaun ne'ebé mak durante ne'e ami la'o, ita-nia intervensaun ba iha kada eleisaun ne'e diferente. Se ita halo ba iha eleisaun prezidensiál ka eleisaun parlamentu, barak liu formasaun iha partidu sira. Tanba ita-nia kandidatura sira tenke mai husi partidu. Agora, ba iha suku, klaru katak ita direta tun ba iha komunidade. Ita hahú ho identifikasaun maluk feto potensiál sira, ida-ne'e ita servisu ho asosiasaun feto munisípiu sira ne'ebé maka iha munisípiu. Oinsá tanba sira mak hatene liu maluk feto sira ne'ebé ne'ebá, koñese, entaun sira mak rekomenda, sira mak fó no konvite ita-nia maluk feto potensiál sira. Husi formasaun ne'ebé ita halo beibeik, ita la halo dala ida, maibé beibeik, beibeik, ita bele haree potensialidade ida ne'ebé maka bele prontu ona bele kandidata an. Ita halo aprosimasaun, mais menus prontu atu bele iha suporta ba iha kandidatura iha xefe suku. Ou balu sira ne'ebé maka agora daudaun hala'o hela knaar, ita kontinua aprosima atu sira kontinua kandidata an. Tanba lei mós fó hela dalan ba sira atu bele liuhusi dala ida. Entaun, ida-ne'e mak ita halo. No formasaun ne'ebé mak ita fó, matéria ne'ebé mak ita fó, hanesan ohin ha'u hato'o, katak barak liu kapasitasaun liuliu ba lideransa. Oinsá sira bele hala'o papél hanesan líder, kapasidade líder nian, ida-ne'e, oinsá sira lidera, oinsá sira mós bele sai hanesan lideransa ida ne'ebé di'ak. Ita mós reforsa sira ho abilidade sira, oinsá sira hanesan abilidade komunikasaun, ka public speaking, abilidade sira halo debate, abilidade sira seluk tékniku tebetebes, hanesan oinsá halo proposta, oinsá halo monitorizasaun no avaliasaun. Buat sira hanesan ne'e tanba sira sei sai lideransa suku, sira tenke hatene oinsá halo dezeña proposta, oinsá sira mós tenke halo relatóriu kona-ba ezekusaun ne'ebé maka dezenvolve iha suku. Buat sira hanesan ne'e. Parte seluk ne'ebé mak ami reforsa mós, liuliu fó koñesimentu kona-ba prosesu eleitorál sira. Hanesan edukasaun sívika mós ba sira, liuliu importánsia feto nia partisipasaun. Liuliu mós enkoraja sira ho koñesimentu kona-ba baze legál sira, ita-nia enkuadramentu sira ne'ebé eziste. Lei sira ne'ebé mak garante no proteje direitu feto, partisipasaun feto nian iha ne'ebá. Ita mós suporta sira liuliu agora daudaun, se sira prontu atu kandidata an, sira tenke koñese, sira tenke hatene saida papél ka knaar, wainhira sira bá tuur iha ne'ebá, hanesan xefe suku, xefe aldeia, konsellu de suku, saida mak sira-nia papél. Mais ou menus sosializasaun, prosesu formasaun, ita halo mós ho sosializasaun, halo mós fahe informasaun. Tuir loloos be papél husi lideransa suku ou xefe suku mak saida duni? Ya. Ita bazeia ba lei. Tanba Sin, bazeia ba lei. Sin. Tanba buat hotu-hotu deskreve ho klaru iha ita-nia lei suku nomor 9 ne'e, ko'alia ona kona-ba atribui knaar no kompeténsia tuir ida-ida nian. Ne'ebé ne'ebá ko'alia ho klaru ona, xefe suku ne'ebé maka eleitu, nia iha mandatu tinan 7, no saida mak nia tenke halo. Iha ne'ebá klaru katak nia sei reprezenta suku. Se ema hili nia ona, nomeia nia ona, entaun nia líder ida ne'ebé sei reprezenta suku tomak. Ne'e primeiru. Ida fali katak nia iha obrigasaun oinsá atu garante kona-ba ita-nia konstituisaun, ita-nia lejizlasaun sira, ita-nia lei sira, ne'e nia implementasaun, nia mak tenke asegura atu nia rasik tenke halo tuir, implementa. Saida mak hatete iha ita-nia lei-inan, saida mak lejizlasaun sira, ida-ne'e. No seluk nian liga liu oinsá atu inisiativa bele dezenvolve suku ne'e rasik. Liuliu ita hatene katak programa lubuk ida ba iha suku ne'ebé mak governu iha, no nia mak oinsá atu dezenvolve proposta, nia oinsá atu haree kona-ba konsulta ho komunidade, oinsá atu haree nesesidade iha komunidade hodi bele responde kondisaun sira-ne'e. Liuliu halo programa dezenvolvimentu komunitáriu ka programa dezenvolvimentu suku ne'e. Ida fali maka liga ho ita dehan katak asuntu sira, konflitu sira, problema sira ne'ebé mak iha suku laran. Oinsá nia intervensaun, oinsá nia halo prosesu mediasaun, oinsá nia atu tulun rezolve disputa sira, konflitu sira ne'ebé mak akontese iha komunidade, fasilita prosesu sira ne'ebé maka iha ne'ebá. Ida fali oinsá nia atu halo kolaborasaun ka servisu ho parte relevante sira liga ho asuntu violénsia doméstika. Ne'e ita, tanba ne'e papél ka ne'e regula iha lei kontra violénsia doméstika. Sin. Ne'e iha knaar lubuk ida iha ne'ebá. Liuliu atu asegura kona-ba akompañamentu ba vítima. Tenke relata kazu sira ne'ebé mak akontese. Tanba xefe suku labele halo ona nahe vitiboot. Tanba ne'e kazu violénsia doméstika ne'ebé ne'e krime públiku, ne'e tenke refere kazu sira, servisu ho parte relevante sira oinsá. Ba prosesu formál, prosesu formál, ida-ne'e. Iha papél barak tebetebes, hamutuk se la sala 25 kompeténsia no knaar xefe suku nian. Ne'ebé mak atribui tiha ona iha ne'ebá, ha'u fiar katak inan-feto sira wainhira ami halo sosializasaun, ko'alia ho sira fahe kona-ba ne'e, buat sira-ne'e, ita bele hatete katak, baibain, ita haree ho esperiénsia agora inan-feto sira ne'ebé mak hala'o hela sira-nia knaar hanesan xefe suku, sira halo furak tebetebes, halo ho kapás tebetebes. Sin. Sira bele. Ita ko'alia kona-ba be feto maluk sira ne'ebé sira asume nia papél ou kargu hanesan lideransa komunitáriu ou xefe suku. Tanba ita hatene katak husi kada eleisaun suku ne'ebé iha, númeru feto sempre aumenta, eh? Uitoan. Uitoan, mezmu ke uitoan la barak, sin, kuandu ita kompara ho envolvimentu feto iha nivel nasionál, superiór nasionál ninian ne'e mais altu tiha ona. Ya. Mas kompara ho ida iha lideransa suku nian ne'e sei be baixu. Ne'ebé ha'u hakarak hatene de'it, tuir ita-boot sira-nia observasaun, tanba ohin be mana mós fó ona bocoran dehan katak bainhira kuandu be suku ida lidera husi feto, sira sempre halo dezenvolvimentu ne'ebé di'ak. Agora, tuir ita-boot sira-nia observasaun, durante ne'e feto maluk sira ne'ebé lidera tiha ona sira-nia suku ne'e ne'e, kompara ho mane, sira-nia dezenvolvimentu ne'e oinsá, sira-nia lideransa oinsá? Kuandu ita kompara ho mane sira. Sin. Primeiru ha'u bele hatete katak ita bele hatete, ita sukat ka indikadór susesu ne'ebé maka ita-nia maluk feto sira hatudu iha prosesu sira-nia lideransa iha suku, ne'e ita bele haree husi iha suku balu kontinua nomeia tan sira. Balu nia mandatu períodu ba dala rua, tanba hetan konfiansa, balu ema kontinua tau fiar ba sira, liuliu servisu mak saida, kooperasaun ne'ebé di'ak tebetebes ne'ebé komunidade halo hamutuk ho sira. Ita haree mós mudansa ne'ebé maka signifikante tebetebes iha sira-nia dezenvolvimentu suku ne'ebá. Ita haree katak, ezemplu, uluk sira-nia suku estrada aat, la di'ak, maibé depois estrada di'ak, iha. Sira la iha bee moos, depois bee moos bele iha. Sira-nia kondisaun suku dook husi asesu oioin, ezemplu eskola ho fatin merkadu, ou la iha transporte, maibé ho tinan 5 ami haree katak mudansa tebetebes, progresu ida ne'ebé boot tebetebes, feto sira konsege hatudu mudansa sira hanesan ne'e. Ha'u fó ezemplu ida, ita-nia xefe suku iha Manatutu, xefe suku Sau. Nia besik kedan estrada, nia sede ne'e iha foho leten, uitoan, estrada imi ita haree. Buat ne'ebé mak nia halo mudansa no kapás tebetebes sai ezemplu to'o agora, oinsá nia promove inkluzividade. Uluk inisiativa ne'e mai rasik nia halo rampa ba oinsá atu fasilita ita-nia maluk defisiénsia sira asesu. No oinsá nia servisu ho, la'ós nia de'it, ha'u haree esperiénsia ne'ebé ami iha servisu ho ita-nia inan xefe suku sira seluk-seluk. Wainhira ita komunika ho sira atu halo introdús programa ruma iha komunidade, sira badinas tebetebes oinsá organiza komunidade no partisipasaun komunidade ne'e másimu tebetebes. Entaun, ita haree katak sira rasik halo proposta, sira mai buka tulun oinsá atu bele implementa, suporta programa balu tenke hala'o iha sira-nia komunidade ne'e, ne'e dala barak la akontese ba iha fatin seluk. Tanba ida-ne'e mak diferensa ne'ebé ami bele haree katak maluk feto sira buka estratéjia oioin, la'ós hein de'it, ou sira la ezije de'it governu tenke mai tau, maibé sira buka estratéjia oioin, mós ho sosiedade sivíl, ho kompañia, ou ho parseiru seluk-seluk, oinsá hodi bele tulun halo mudansa balu iha sira-nia sosiedade. Ida-ne'e buat ida ne'ebé maka kapás tebetebes, ita haree katak sira aprende oinsá halo estratéjia advokasia, bele lobby, la'ós lobby de'it ba Estadu, maibé lobby ba parseiru sira oinsá atu suporta sira halo dezenvolvimentu iha suku. Iha ka lae durante ne'ebé depois de ita-nia maluk feto sira mai lidera suku ida, iha balun mós, iha nia lideransa ladún halo dezenvolvimentu, ladún halo implementa programa ruma ne'ebé husi governu sentrál fó. I liuliu mak programa PNDS ninian ne'ebé tama iha suku laran ne'e ne'e. Iha ka lae, iha lideransa feto balun ne'ebé la konsege ezekuta ho di'ak? Se tuir ami-nia observasaun no servisu hamutuk ho sira, husi xefe suku 20 ne'ebé ita iha, xefe suku feto, hotu-hotu excelente ba ha'u. Tuir ha'u-nia observasaun, tanba wainhira ita bá sira-nia fatin, sede suku, sira-nia fatin matak, furak, nakonu ho ai-funan, nakonu ho ai-oan, ai sira ne'ebé maka hanesan hamahan ema, bele fó fresku ba ita, ne'e, karik ne'e tanba feto. Ne'e primeiru. Segundu, ita haree husi sira-nia meius atendimentu ba iha komunidade. Atendimentu ho fuan, sá tan iha períodu emerjénsia sira, ita haree tempu COVID, ami bá iha fatin-fatin ne'ebé mak inan-feton sira lidera iha ne'ebá ne'e. Sira bá to'o duni buka duni maluk defisiénsia sira, oinsá atu bele asesu, buka dalan oinsá sira bele hetan tulun husi asesu ba subsídiu sira ne'ebé iha. Ne'ebé atu dehan entre sira na'in 20, balu ladún la'o ho di'ak, ladún implementa, ha'u hanoin la iha. Tuir ha'u-nia observasaun, no mós ami tanba ami servisu loos, besik loos ho sira, hotu-hotu halo servisu di'ak. Entaun furak, bainhira kuandu feto sira mak lidera be suku. Sin. Maibé ita mós iha be, iha loron hirak liubá ne'e, iha mosu be konfuzaun ida, mosu pró kontra. Ita hatene katak iha ita-nia lideransa balun, lideransa mane, ne'ebé dezafia ita-nia maluk feto katak nia la konkorda atu feto sai lideransa suku ninian. Liuliu iha munisípiu Lautém nian, Lospalos ninian. Hanesan feto ida ne'ebé luta durante ne'e, atu bele push ita-nia feto maluk sira bele envolve ativu liután atu hasa'e númeru feto iha be suku ninian. Oinsá ita-boot nia komentáriu kona-ba ida-ne'e? Sin, di'ak, ha'u hanoin, ya, deklarasaun ne'ebé maka, statement, deklarasaun ne'ebé maka ita-nia lideransa balu ko'alia iha média publikamente ne'e, ha'u hanoin, ya, ema barak mós fó ona sira-nia opiniaun, balu fó krítika, balu la konkorda, balu konkorda, apoiu hela, ba iha ne'e ha'u atu ko'alia katak ha'u rona, ha'u haree mós iha televizaun, maibé ha'u rona razaun ne'ebé mak nia aprezenta liga ho kultura. Iha ne'e, ba ha'u, ita la diskute kultura. Tanba agora ita ko'alia kona-ba eleisaun suku, ita la ko'alia kona-ba kultura. Agora se, ya, ba iha prosesu ida ne'ebé governu estadu ne'e iha, liuliu prosesu ida ne'ebé maka nakloke, ita ko'alia kona-ba demokrasia, katak ida-ne'e fó biban ba ema hotu-hotu, garante direitu hanesan ba ema hotu-hotu, ha'u hanoin lei garante ona iha ne'ebá prosesu sira oinsá atu hala'o eleisaun ida-ne'e. Hanesan ohin ha'u hato'o katak iha lei eleisaun suku nian, ne'ebé mak agora daudaun ita atu hala'o, nia mekanizmu mak hanesan ohin katak iha ne'ebá kona-ba kandidatura katak tenke iha seksu feminina iha ne'ebá. Ne'e katak garante ona. Ne'ebé atu dehan katak feto labele kandidata ne'e, ne'e oinsá. Ne'e ita kontra lei ne'ebé maka iha. Ida-ne'e. Klaru katak ba ha'u, ne'e deklarasaun pesoál. Nia la reprezenta governu, maski nia pozisaun hanesan administradór munisípiu. Ita haree mós agora daudaun katak se hanesan ne'e, traballu ida mós ba iha ita-nia estadu ida-ne'e, liuliu ita-nia governu, ministériu estatál, tanba ita-nia lideransa sira tenke informadu, sira tenke iha koñesimentu kona-ba lei. Se sira-ne'e kan mai husi mai. Mai, lei ne'e mai mak halo, mai. Entaun se mai la informa ou sosializa lei rasik ba nia ema sira, oinsá kontinua ba iha povu, iha kraik ne'ebá ne'e, ne'e susar uitoan. Signifika katak be, ita-boot hakarak dehan de'it katak parte mai maka falla hodi informa ba ninia maluk administradór sira ka oinsá? Ha'u iha ne'e se nia deklara hanesan ema lideransa iha nivel munisípiu, hanesan administradór munisípiu, ba iha tempu ne'ebá, tanba nia konvida ita-nia autoridade sira iha ne'ebá, xefe suku hotu-hotu, hodi ko'alia kona-ba preparasaun. Entaun, ha'u-nia haree katak ida-ne'e formál, katak nia reprezenta mai, oinsá atu informa kona-ba prosesu ne'ebé agora atu hala'o ba oin. Entaun, iha prosesu sira hanesan ne'e, nia reprezenta mai, nia hanesan governu, nia ko'alia, maibé se iha ne'ebá deklarasaun ida nia ko'alia mós kona-ba feto labele kandidata an, entaun ida-ne'e ba ha'u triste. Tanba lei ne'ebé mak ita iha, governu iha, loloos atu agora daudaun knaar ida atu hala'o eleisaun suku ne'e administrasaun munisipál. Mak sei hala'o, sira mak hetan knaar ida-ne'e, sei hetan apoiu husi STAE. Se sira rasik mak la komprende lei, ou sira la asegura lei ne'e tenke implementa tuir saida mak hatete iha lei, ne'e oinsá. Ba ha'u ida-ne'e, ne'e mai tenke haree kona-ba oinsá informa, informadu ba sira-nia, ita-nia autoridade sira iha nivel ida kraik ne'ebá munisípiu sira. Oh, karik mós tanba lideransa mane ida-ne'e rasik maka lakohi hatene. Lakohi be preokupa katak mezmu ke lei iha, maibé feto labele duni, hanesan ohin dehan ho razaun kultura ne'e. Será que kultura ne'e mós bele impede ita-nia feto maluk ida bele avansa? sai lideransa suku ninian, konforme esperiénsia ne'ebé iha. Ha'u hanoin, situasaun hanesan ne'e ba ami, ami la hakfodak tanba situasaun ida-ne'e baibain ita hasoru. Reasaun ida ne'ebé maka ema dehan karik penolakan, la simu wainhira feto kandidata ona, ou la suporta feto ba lideransa, ou la sela apoiu feto atu bele lidera. Ne'e ita bele haree katak la'ós foin agora. Ne'e baibain ita hasoru hela. Agora, mas ha'u hanoin katak tinan 20 ona, mudansa boot akontese. Agora daudaun mudansa ne'e ita haree to'o nivel altu, ita-nia prezidente parlamentu feto ida, iha ita-nia estadu ida-ne'e, nivel ida boot tebes, feto lidera ona. Entaun, la iha razaun loloos ne'e, ita-nia maluk mane sira tenke uza kultura atu hanesan halo fali be, justifika fali dehan kultura mak la fó dalan. Ida-ne'e ba ha'u-nia haree katak ne'e buat ida ego de'it, hanesan husi ita-nia maluk sira ne'ebé maka hanoin katak feto labele. Se hanesan ohin ha'u hatete knaar, xefe suku nian ne'ebé mak ohin ita ha'u esplika katak hela iha hatete sira atu halo buat sira-ne'e, no ita hatene tinan hitu mai ne'e feto suku, ita-nia inan xefe suku na'in 20 halo ho susesu, halo ho di'ak tebetebes. Entaun problema saida? Feto, ita-nia maluk feto sira iha Lautém labele ida-ne'e? Ha'u fiar lae. Sira hotu-hotu mós bele, hotu-hotu iha kapasidade. Maibé agora kestaun mak ne'e, lei garante feto sira kandidata an, komunidade atu vota ou la vota ne'e, ne'e ida-idak nia direitu sekretu. Ne'ebé mak ita, ha'u hanoin, la iha ema ida atu reprezenta ema seluk, atau reprezenta suku ida ne'ebá, ou reprezenta komunidade tomak atu hatete dehan, oh, ami sei la vota ba feto, oh, ami lae. Tanba atu vota ba feto, atau vota ba mane, atau la vota, ne'e desizaun ema ida-idak nian. Sin, ita ko'alia fila fali kona-ba atu vota ba feto ida. Oinsá mak feto ida, kandidatu feto ida bele prepara ninia an ho másimu, no nia garantia, no konfia katak povu ka komunidade sei vota ba nia, no nia sei vensedór, no nia sei lidera duni suku ida-ne'e. Buat saida mak nia tenke garantidu hodi feto ida-ne'e bele hetan eleitu, konfiansa? Sin. Ema, ya, baibain ita aprende kona-ba lideransa, ne'e, buat ida ne'ebé mak ita presiza atu prepara, ita dezenvolve iha ita-nia, ema ida-idak nia an, hodi bele performa iha nia asaun sira. Entaun, tuir saida mak ita-nia haree katak dala barak kapasidade sira oinsá atu lidera, ne'e ema bele hatete katak fó tiha ba, nia bele ka labele mak ita haree. Se ó seidauk fó, nia seidauk halo buat ida, ó dehan nia labele ona, ida-ne'e sala, ne'e labele. Entaun, segundu, ko'alia kona-ba dala ruma kestaun ida ne'ebé to'o agora ema preokupa, liuliu ita-nia maluk feto sira, liga ho sira-nia esperiénsia. Tanba sira, ezemplu, wainhira besik ona se sira, liuliu background edukasaun. Ezemplu, sira, ai, ha'u eskola SD de'it, ha'u SMP de'it, ya, ne'e. Maibé iha ita-nia lei la hatete dehan ó tenke universidade mak ó kandidata an. Nakloke, importante ema timoroan, ó idade 17 anos ba leten, ó hela iha suku ida-ne'e, no iha ba proponente ne'ebé mak apoiu ó, ne'e porsentu ida husi totál suku, komunidade suku. Ne'e ó bele kandidata an ona. Ne'ebé la iha rekizitu sira ne'ebé mak todan loloos ne'e. Ne'e katak fó biban ba ema hotu-hotu atu bele prontu. Importante maka primeiru, durante ne'e prepara ho didi'ak ita-nia maluk feto sira ho kapasidade sira ne'ebé maka iha prátika. Katak oinsá sira bele komunika ho ema, oinsá sira bele servisu hamutuk ho ema, oinsá sira bele hatene kondisoens iha hela fatin ne'e, oinsá atu rezolve, oinsá atu dezenvolve, hanoin estratéjia sira tulun komunidade, buat sira hanesan ne'e. Agora, Buat sira hanesan ne'e sei mosu, la presiza ó tenke bá eskola boot, dala barak ema dehan, ó tenke sarjana. Ema sarjana mós kalau mai nia la iha esperiénsia, nia labele halo buat ida. Ne'ebé buat ne'e tenke kombinasaun hotu entre ó-nia esperiénsia, ó-nia prátika loroloron ne'ebé ó iha, saida mak ita iha, ne'e bele suporta ita di'ak liu, no wainhira ita simu knaar, ita hala'o, ema dehan karik learning by doing. Ita halo, ita aprende, ita servisu hamutuk, ita bele halo hamutuk. Tanba xefe suku nia sei la halo mesak. Sin. Nia fasilita de'it servisu komunidade. Komunidade maka oinsá apoiu nia ba iha ideia sira. Tanba inisiativa sira-ne'e buat hotu-hotu labele husi nia mesak. Nia tenke konsulta mós ho komunidade. Ita mós hatene katak eleisaun hanesan ohin ita ko'alia fila fali katak eleisaun besik daudaun ona. Tuir ita-boot nia, ita-boot sira-nia tarjetu, hanesan organizasaun feto. Ita-boot sira-nia tarjetu ba eleisaun tinan ida-ne'e sei atinje númeru feto iha lideransa suku hira? Ya. Nafatin ita hanesan uluk, ita wainhira halo kampaña 100% ha'u prontu, tempu ne'e ita hanoin atu importante prepara feto 100 kandidata an. Mas ho esforsu ne'ebé organizasaun lubuk ida tempu ne'ebá ita halo, konsege ita iha feto besik 400, ne'ebé maka ita prepara sira hodi kandidata an, maibé wainhira tempu rejistru atu kandidata an, feto besik 300 de'it, tanba seluk retira, seluk la prontu. Razaun oioin, balu tanba kondisoens, wainhira sira atu bá rejistu, ema ko'alia barbarak, família la suporta, sira kultura mós hanesan dehan la suporta, balu ameasa, kondisaun lubuk ida ne'ebé sira enfrenta. Signifika nia feto ne'e, maluk feto kandidata, kandidatura ne'e rasik la fiar an. Sin. Barak mak la fiar an. Sira ta'uk, mosu preokupasoens oioin, entaun balu deside la avansa. Entaun konsege ita suporta de'it besik 300 ne'ebé maka fahe kandidatura. Ida-ne'e ba ami di'ak ona tanba inan-feto sira utiliza duni tanba lei garante sira, maski iha tempu badak, tempu ne'e lei iha fulan hira de'it ita tenke halo eleisaun suku, ami lalais sosializa no sira konsege hakarak duni hodi bele prontu kandidata sira-nia an. Entaun, ami espera, ida-ne'e ami la'o tempu naruk hodi suporta inan-feton sira, ami fiar katak sira iha ona informasaun kona-ba, tanba la iha tan mudansa lei, entaun ita kontinua ho lei ida ne'ebé anteriór, entaun sira-nia preparasaun bele di'ak liu ida uluk. No ba ami importante iha sira-nia kandidatura lai. Kestaun ema atu vota atau la vota, ne'e kestaun direitu. Ne'e depois. Iya, ne'e kestaun direitu ema nian. Ita la obriga. Maibé importante katak feto prontu hodi kompete, hodi kandidata iha prosesu sira hanesan ne'e. Agora, saida mak ita atu, ita sei dehan, muda ema nia pensamentu, oinsá atu fó sira-nia votus ba feto. Ya. Ne'e mak ami dehan, dala barak ema mós hanoin dehan, oh, feto ne'e ko'alia barak liu. Sin. Maksudnya, dala ruma. Nah, ne'e mak iha prosesu formasaun mós dala barak ami mós oinsá atu la'ós formasaun ba iha de'it kapasidade, maibé mós forma ke, hanesan ita dehan karik, prepara mós oinsá sira-nia meius, sira-nia aproximasaun iha komunidade, servisu iha komunidade. Ne'ebé komunidade bele haree katak nia feto nia dedikasaun ne'e oinsá. Iha família ita tidak meragukan lagi. Maibé oinsá nia ligasaun ho ema seluk, iha moris sosiál nian. Apakah nia tipe orang yang nakloke, bele halo diálogu ho ema, bele komunika di'ak ho ema ka ema ne'ebé, ida-ne'e mós presiza ita hatudu, atu ita hetan konfiansa. Ida-ne'e mós ita iha prosesu formasaun sira ne'ebé ami halo, ami hamutuk ho ita-nia maluk feto sira ita diskute kona-ba prosesu buat sira hanesan ne'e. Entaun, ita espera katak tuirmai, agora sira prepara ho programas ne'ebé maka sira identifika situasaun suku ne'ebé mak iha, mai hosi hanoin foun, saida mak sira hanoin atu, se karik sira sai xefe suku, sira ida mak sira atu fó prioritiza ba iha ne'ebá, saida mak sira hakarak atu kontribui dezenvolve iha ne'ebá, ne'e tenke dezeña ho programa sira ne'ebé mak sira atu halo, no vizaun sira-nian atu lori suku ne'e atu sai oinsá, buat sira-ne'e ida-ne'e, atu ema bele haree. No ita hanoin katak ida-ne'e iha prosesu kampaña ne'ebé mak sira nanti atu halo, ami fiar katak atu hamriik iha oin halo public speaking ne'e, ita la ragu kan ona. Maluk feto sira iha nivel munisípiu ne'e mesak perfeitu de'it atu ko'alia iha públiku. Sira, dala ruma ami dehan amá sira ko'alia ne'e, ami mak sente saida fali tanba amá sira mesak forte de'it. Ne'ebé, ya, ha'u hanoin preparasaun ba hanesan ne'e ne'e, ami espera katak primeiru ita atu dehan númeru atu eleitu, ita espera sei iha mudansa. Signifika katak agora daudaun ba xefe suku atuál feto ne'e ne'e iha Agora loloos iha 21, ida mate tiha, agora iha 20. Oh, iha 20. Ya. Ya. Signifika, sira, ita-boot sira-nia esperansa, 21 ne'e bele aumenta tan. Sin. Di'ak liután aumenta na'in 10 tan hanesan ne'e. Di'ak liu barak liután. Ida-ne'e, ya. Tanba ha'u prontu 100%. Sin. Loos ka lae? Uluk ha'u prontu 100%, agora ha'u prontu lidera. Oh, ha'u prontu lidera. Agora kampaña prontu lidera. Ha'u prontu lidera. Tanba sá mak tenke halo mudansa? Sin, tanba uluk, ita 100% ita prontu atu halo saida? Ema sei pergunta. Imi prontu atu halo saida? Se sai kestaun ida dala ruma, ema uza hanesan goza ita, goza ita-nia maluk feto sira. Entaun, ita hanoin katak tenke hatete saida mak ita prontu. Entaun, agora mai ho slogan ida, ha'u prontu lidera. Ne'ebé, fó konfiansa ne'e mai, ha'u prontu lidera. Loos. Ita-nia esperansa. Maibé molok tama ba esperansa ninian, ha'u hakarak husu de'it, saida maka ita-boot hakarak ko'alia ba ita-nia parseiru mane, liuliu deklarasaun ne'ebé foin lalais virál mós iha be média nasionál sira. Oinsá maka bele loke mós lideransa ida-ne'e ninia hanoin, fó oportunidade ba feto sira, i liuliu feto sira iha munisípiu Lautém ne'ebá nian. Sin, ha'u hanoin, iha ita-nia moris, ita la haketak feto ho mane ne'e. Feto ho mane, ita ko'alia kona-ba kodrat karik, diciptakan ka, ema dehan karik kriatura Maromak nian, ita hotu-hotu hanesan ona. Loos. Kriasaun Maromak nian, agora iha mundu, Maromak tau tiha iha mundu, ita sai hanesan parseiru. Ya, iha ne'e parseiru hahú kedan iha buat ida núkleu ki'ikoan ida, iha uma laran, família, feen-la'en, ne'e parseiru tiha ona. Loos. Ne'ebé, hahú husi ne'ebá, ita hakat sai mai husi uma laran, ita moris iha sosiedade, iha ne'ebé mak ita depois kria ita-nia akordu sira oinsá iha sosiedade, liuhusi ita iha kultura, buat oioin ne'ebé mak ita iha, to'o ita hamutuk ita estadu ida, buat hotu-hotu, ita labele haketak feto ho mane ne'e. Tanba ne'e buat ida ne'ebé sudah ditakdirkan dehan hanesan ne'e ona. Entaun, ema atu dehan karik buat hotu-hotu sai furak liu wainhira iha feto ho mane. No tanba saida dala ruma ema ko'alia hanoin haree ami dehan ami ko'alia ka barak liu luta ba feto, lae. Ami luta ba igualdade. Artinya luta ba ita-nia hanesan. Ita-nia halo balansu entre feto ho mane. Feto ho mane. I ami la'ós dehan be feto mak prioridade liu, lae. Feto ho mane prioridade hotu, feto ho mane ne'e servisu hamutuk, oinsá atu ita bele moris harmonia, moris ho dame, pás, iha kualkér fatin, iha família, iha sosiedade, iha buat hotu-hotu. Ne'ebé, ha'u hanoin, se ita hanoin hanesan ne'e, ita-nia pensamentu ida hanoin katak feto ne'e la'ós númeru ida ema ne'ebé, ema ka kriasaun ida ne'ebé importante ne'e, ne'e bele lakon neineik-neineik. Tanba feto mós ema importante ida. Mundu ne'e sai furak, kriasaun moris barbarak iha mundu ne'e liuhusi feto. Oan barbarak. Entaun ne'e feto importante, eh? Feto la'ós mós importante, maibé feto importante. Importante, hamutuk ho mane importante. Ita partisipa iha ita-nia dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e, liuliu iha setór hotu-hotu ne'e importante feto ho mane hamutuk. Ne'ebé, feto la kompete ida, iha ne'e ha'u hatete dehan, ami kompete dalam arti dehan atu hadau imi-nia fatin, ou atu hadau imi-nia pozisaun, lae. Maibé, oinsá atu ita hotu-hotu, iha prosesu sira-ne'e, ita haree, konfiansa ne'e se karik fó mai feto, ita respeita. Dala biban ne'ebé mak lei fó, ne'e ba ita hotu feto ho mane partisipa, ne'ebé labele taka dalan ba ida-ne'e. Maibé karik ida-ne'e deklarasaun sabe intervensaun polítika ida karik. Ha'u la iha hanoin atu ko'alia to'o intervensaun polítika, tanba ha'u hatene katak agora ne'e governasaun ida ne'ebé maka iha, entaun, ita espera katak polítika hotu-hotu ne'ebé agora iha governasaun ida-ne'e bazeia ba polítika Estadu ne'ebé maka iha kona-ba oinsá kaer prinsípiu igualdade ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak tenke husi kedan leten tun to'o okos ne'ebá ne'e ita hotu-hotu kaer ida-ne'e. Loos duni. I pergunta ikus, ita-nia mensajen oinsá mak bele enkoraja ita-nia feto maluk sira, liuliu feto potensiál ne'ebé kapasitadu i abilidade hodi bele kompete iha eleisaun suku ne'ebé sei mai daudaun iha fulan Outubru agora. Sin, ha'u hanoin ba iha inan feto sira, maluk feto sira ne'ebé mak iha nivel munisípiu to'o suku no aldeia, oportunidade ka biban ida agora daudaun ba iha eleisaun suku no ba iha mós eleisaun munisipál iha ita iha odamatan ona, besik loos ona. Entaun, enkoraja tebetebes prosesu sira ne'ebé mak ita sei hasoru ida-ne'e, partisipasaun ita-boot sira-nian, uza ita-nia direitu ho di'ak, ne'ebé maka garantidu iha ita-nia lei sira no lejizlasaun ne'ebé mak iha. Partisipa ho di'ak prosesu sira-ne'e, keta sente preokupa, keta sente ta'uk, keta sente dezanima ho karik obstákulu balu ne'ebé imi hasoru, nafatin sente fiar ba imi-nia an, korajen, hanesan timoroan, ita hotu-hotu iha direitu hanesan no garantidu iha lei, ne'ebé mai ita hotu partisipa iha prosesu eleisaun ne'e, hodi bele kompleta nia rezultadu, se ita feto mós bele hatudu katak ita hetan konfiansa, la'ós de'it iha nivel nasionál, maibé to'o nivel ida ne'ebé mak kraik ne'ebá ne'e, nivel suku mós konfiansa ne'e hahú ona tau ba feto sira. Obrigada. Obrigada, mana. Ita-nia diskusaun furak tebes, oinsá mak ita bele push feto maluk sira bele kandidata an iha eleisaun suku mai ne'e. Ha'u optimista tebes, tanba ha'u haree iha prosesu naruk ne'ebé ami akompaña maluk feto sira, sira tadi sira-nia interese ne'e, ita bele haree diferente ho uluk iha inísiu ita foin ba suporta. Maibé sira-nia progresu ba iha be preparasaun sira rasik, mudansa ne'ebé sira iha hatudu iha prosesu naruk ne'ebé sira iha, bele tulun duni sira hetan konfiansa. Bainhira kuandu númeru feto aumenta iha eleisaun suku signifika katak luta organizasaun feto ne'e mós susesu. La'ós organizasaun feto de'it, ita hotu-hotu. Ita hotu-hotu. Ya, susesu. Sin. Liuliu feto sira, ne'e komponente hotu-hotu nia kontribuisaun. Tanba ami mós la servisu mesak. Ami mós sei la suporta husi ita-nia parseiru sira, husi governu, husi parlamentu, ho lei sira ne'ebé mak garantidu, no mós husi ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira ne'ebé mak apoiu fundus, iha atividade formasaun buat oioin, no média nia kontribuisaun mós oinsá atu fahe informasaun, sensibiliza buat sira-ne'e, ha'u hanoin kontribuisaun komponente hotu-hotu. Ne'ebé mudansa sira ne'ebé bele akontese, wainhira ita hotu-hotu bele suporta, reforsa ita-nia maluk feto sira, ya, mudansa ne'e bele hatudu signifikante. Ida-ne'e. Obrigada dala ida tan, mana. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming. Ida-ne'e mak ita-nia dada lia iha programa Bainaka Espesiál ba dadeer-saan ida ohin. Hanesan ita hotu akompaña iha esplikasaun ida ohin, ita-nia be diskusaun ohin, dadeer ida-ne'e katak feto garantidu atu kandidata an iha eleisaun suku, ne'e garantidu iha lei. La'ós tanba mane mak fó oportunidade, maibé tanba lei fó oportunidade atu maluk feto bele kandidata an ba iha eleisaun suku nian. Tanba iha nivel nasionál, feto potensiál hatudu ona sira-nia kapasidade, sira-nia abilidade, sira-nia lideransa. Tanba ne'e maluk feto sira, liuliu feto maluk sira ne'ebé potensiál tebes, labele haluha, kandidata imi-nia an, kompete ho parseiru mane sira, hatudu katak feto bele. La'ós tanba mane mak bele, feto bele, avansa ho nia kapasidade, avansa ho ninia abilidade ne'ebé iha. Ita espera katak, iha eleisaun, iha fulan Outubru mai, eleisaun suku ninian, númeru feto iha suku ninian bele aumenta barak liután. Ida-ne'e mak ita-nia dada lia, hamutuk ho ha'u, Lita Zabaleta, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o obrigadu wa'in. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.